En esta ocasión nos acompaña DJ Nachito Son. Chiva. Ok, un temita más. Y vamos a dar paso a sonido apocalíptico. En esta ocasión vamos a seguir con la música camotera. Este es un tema de estreno. Escucha, esto es algo nuevo. Este es el nuevo sonido de la cumbia. El nuevo sonido de la cumbia es otra cosa. Y esto es un éxito más para todos los sonidos. Hoy ya lo escuchaste, esta es la música camotera, el nuevo sonido de la cumbia con el Chivo Mayor. El nuevo sonido de la cumbia es otra cosa. Y esto es un éxito más para todos los sonidos. En Puebla, México, Tlaxcala y toda la Unión Americana. Este es el nuevo sonido de la cumbia. Con ritmo sabor, solo venir, sola razón, escuchar el Chivo Mayor. Para la mejor organización, Chicos Cannabis, el famoso borrego. El seguidor número 1, el pequeño Balsamique, ese pequeño Vacancia. Siempre con sonidos tornados. El nuevo sonido de la cumbia. Música camotera. Rico para bailar y gozar. Y ya viene con el aplauso los son. El nuevo sonido de la cumbia. Hoy con el Chivo Mayor. Y el saludo es para todos los publicistas de México y el Rítmico sabor. Sonido apocalíptico. Discos Mari. Producciones Celoso. Discos Celoso. Nombremos su aniversario. Sonido de cobra. Sonido samurai. Porque pronto lo son. El Chivo Mayor. Allá nos vemos. escucha mi tambor. Cumbia Cordenera. El nuevo sonido de la cumbia. Impresionante sonido charango. Hoy con el Chivo Mayor. El Chivo Mayor. Y en la misma mía, el sonido. Cumbia Cordenera. Escucha. Qué bonito bailar. Gente de San Martín de lugar. Hoy con el Chivo Mayor. Música camotera. Rica para bailar y gozar. Esto es lo nuevo, el Chivo Mayor. El nuevo sonido de la cumbia. Que suene mi acordeón, que suene mi acordeón. Sonido floral. Todo su staff técnico. Gracias por el apoyo. Organiza el tema. Dice y se va. Se va. Para toda la gente que nos alcanza a escuchar, te queremos invitar a apoyar el ambiente sonidero comprando el periódico gráfico allá en el Distrito Federal. Salen las columnas sonideras a cargo de las mejores páginas de internet. Producciones Alexander, Impacto Sonidero, Audiomix y la organización Spermi. Todos los jueves, las columnas sonideras, periódico el gráfico.
En esta ocasión venimos a cubrir este evento, fotos y videos. Lo podrás checar www.organizacionesprime.com o en su defecto de YouTube. A partir de mañana, los videos de Apocalíptico, Jorge Fraustoloso y el Chivo Mayor. A continuación te vamos a dejar en buenas manos. Queda con ustedes mi padrino, Jorge Fraustoloso, el Oso Candela. Hoy